Sad budi dobro. Ajde. Lipo gledaj. Hvaljen Isus i Marija, domaćine. Lazda kršćanine. Evo, ja i moji momci stigli smo malo, čuli smo da u tebe ima lipi cura, pa smo došli na silo. Ako imate lipi momaka, mi imamo lipi cura. A odakle dolazite? Iz Kosmilanskih sela. Naprijed. Hvala. Pračeljana. Križičari moja lutva bijela, idu momci po Svilaških sela. Idu momci na Cetinu liti, sakriču se bižićari iti. Posvilaški momci su opaki, on ne prašta ni curi ni baki. Domaćine, reci ti meni, je li kuća u žalosti? Možemo li zapiva malo ja i moji momci? Hvala dragom Bogu, nije kuća u žalosti. Zapivajte, ali nemoj slučajno da bi vam kakva bezobrazna napamet pala. Ne boj se ti, ne.